Góð skrifað, takk. Ég er fint.
Ja, han var på film på det. Nej, det är inte det. Det är inte det. Som spolar på bästa länken. Ja, okej. Ja.
la siete troppo, sì. Devi provare a pagare, ma te lo vuoi?
Vestur er búin að vera þokkur. Hann skrifar alltaf hann á hliðarleik. Er ég hér þá eða eitthvað?
Poter regolare le Grazie. Senti, cambiare.
Fucking yeah. Who fucking yeah? Yeah. Very good. Very good. The other good. The other good. Hej då. Good.
Potete come venire avanti, io lo so. Like you should. Who's marking? Fredrik, okay.
Vet du mycket vatten redan? Hvað margir einhverjum?
Verá, verá. Fyrsta kastið 26, ekki 7.
Þessi var cool. Jú, við að byrja. Elias, við að byrja.
Nei, se var sem drullu. Það er svo betra strákar þess að lappa hérna með alltaf skrifa Það er yfirleitt alltaf skrifa Það er samt að frá skipta sem það er sko. Það er samt að frá skipta sem það er. Einar, við verðum auðvitað. Við erum að velja. That's what makes. Það er ekki þetta. Þetta er alveg búin að velja. Tveir, 5 nefnum
Þessi næstu regn við erum alltaf að fara sögum megin. Það er ekki gleymið sem við erum siklu megin. Þannig að við erum veljum bara hlýð og við erum ekki farið sögum megin. Við erum allir saman komin eða færi, bara það er alltaf sögum megin og bara sögum fyrir ekki.
Stein, græna djöfli. Hver á að byrja þessu? Ég var inn, það var Por el pico de mí.
sést ekki. Ja, þú ert þarna megin. Já. Það er kallan yfir fyrir þess. Það er orðið tökur.
Nei, ég er bara
Ég var bara 26.
Gylfi Ásbjörns, Vilhjálmur Kjartans á móti Bjarna Sig og Kalla Helga. Síðan á 4 eða Páll Árni og Hörður á móti Trausta og Sverri. Spjaldi 8 eða Alex Daniel og Víðar á móti Þresti og Sigga Alla. Spjaldi 6 eða Pétur og Alexmann á móti Rúnari og Garðari. Á spjaldi 10 eða Gunnar Kristins og Jónbi á móti Sigurgeiri og Frey. Á spjaldi 12 eða Björn Steinar og Scott Ramsey á móti Ívari og Guðlaugi. Og spjaldi 17 eða Vítor Servo og Halli á móti Einari Möllu og Ólaði Sigurjón. Og hann var ég ekki, hvað segir Festar? 7? Já, hættu með það. Já, Festar 7.
Já. Nei, þetta er bara þetta ekki. Nú er það flott að búa þér.
Tína.
46. Nej. Once in a million. Once in a million. Älä jäämään. Hän ei ihan varma. Nyt, se on hyvä hittaa.
náttúrulega engar töl. Þetta er engar töl. En ég veit að þú alveg. Flott skor, hildilega flott skor, en gerður það sem var það rétt. Nú þegar það gerður svona, ég veit að þetta er vissi. Þú mátt alveg, og þú mátt alveg, þú mátt alveg leika þessi lög, já, akkur. Þetta er bara fyrstu. Ég býð þér að fjöðrinu. Takk fyrir leikinn. Ég sjálf að segja að ég skrifa.
Hver að velja haus og hala? Græn. Ég ætla að velja hala. Ég set nei. Hvað er best að vera þetta? Röður. Röður.
Góður Siggi.
Koma! Nú! Fína bílugunni, koma.
Thank you.
myndaðil þar laga? Hvað er að myndavélinni, segirðu? Ertu að horfa á það? Já. Svona. Er ekki fínt? Ok, takk fyrir. Gaman. Five, six, no.
Palli sem var að skrifa það. Mannfættur íslensmestari. Hvað er hann það? Palli að það skrifa það. Hann er hann Þú sleppur þetta, ég er Palli að það skrifa. Ok, það er bara gaman. Þú mátt reysa törnuna og allt það með það. Komum þú að staða þér gamli? Ég hef meitt. Hvað ertu Ég það? hef Ólafur skrifað, ég hef meitt. Ólafur skrifað, ég hef restu. Þú átt ekki að skrifa þetta. Nei. Þú getur verið þú að þú. Hindi bygga. Herru, prestur, hvað er það að skrifa? Hvað er þið í reynd? Rúnar, aðvörun og færi fyrir á næsta fót. Bjarni tók að nú fór Kontos á það? Kontos? Þetta er bara finnandi þeir velkvæmda. Við verðum að velja, múliðaði velja. Nú er besta velja. Róðar að býða með ungi hérna. Já, ég svolítið bara handa á það. Þessu gamli. Sökum fjöldum með þetta. Ég er komið big boys. Hvernig byrjuðu að byrja? Mína skrifir þetta að vinna. Stálið í þeim var ofið 800 sinnum og það var samræma. Það voru smíðað 826 fyrir kemur. Ok. Þið fá að velja hvernig... Hvað veitum við? Alltaf helst. Þetta er, ok, þetta er... Fyrir að búa, sko. Hvern? Eftir þetta. Ég ákvað bara að klokka aðeins. Heitir ofan, ekki? Nei, þá má þú mjög. Koma þá.
Hvað kannast við það? Og ég finnst að litin ekki svo djúpi í þessu. Þetta er ekki flókvært. Það snið ekki við. Það er þar að því að skilurinn er. Það er staðið. Þeir eru upp í 6. Þorgeir og Hagfinn velja í kontrafún. Þá vel ég skottið. Þú velur skottið? Þeir. Hvað skottið? Já. Kom þeir. Það kom til. Þá er þið að búla. Já. Hjá okkur er Guðjón Búlar og hann byrjar leikinn á. Ok. Er þið klárar? Það meira er. Þá byrjar Guðjón og Búla. Allir hjá þeim sem Guðjón Búla. Já, fína fyrir Gunni. Það er grænt. Það er ég elskar ég. Við erum að fá grænt. Gengur vel. Svolítið á móðs eftir. Það ekki? Síðan eins og daginn.
Spjöldin eru nöfnum. Fínar bílarnir. Og hægri. Er lærið? Þetta er verið að segja það. Kom svo.
Björn. Læsir. Nei, býtu, býðu þess. Bara, punto. Er það ekki rétt? Replay. Leggur hjá okkur.
87. 80 skoraði. Já, 97. 19. Það er það. 19. Gleiche.
Ég sé það ekki. Þetta er hitt náttúrulega. Já, ég sé ekki hérna. Hvað er fyrir mjög? 100.
6 leggir, 5 mínútur. Kemur pása, eftir 6 leggir, þá er pása. 5 mínútur. Er pása eftir 6 leikir? Eftir 6 leggir, þá er pása. 5 mínútur. Þannig klárar á því. Vítor. Já. Þú hefði það. Eftir 6 leggir, þú hefði 5 mínútur pása. Eftir 6 leikir sem við... Já. Bara svo þið klárar með það. Já. Spil það. Anton. Þið veljið, Þorgeir og Guðjón. Tökum bara þeir. En við byrjum að hóla. Það er út á liðið. Já. Það var eitthvað.
fljótt.
Fucking cool. Guarda, mi piace stavo di Shoot. 40. Fyrirgefðu, takk fyrir. Fjörutíu og átta.
Skýtsi geðið. 40 skoraði. Og síðan 44. Þrefaldur. Já, þrefaldur. Þetta var fyrir eftir. 48, 68, 73 skoraði. Saman. Sjóðan heitur. Ok. Nei, 80 skoraði. Já. 80 skoraði. 80 skoraði. Svona. Fyrirgefið. Já, hann hefði átt að fara í einmitt. Ok. 19 eftir. Takk fyrir aðeins. Leggur. Mínur ánægðar. Og síðan. Nýtt og nýtt.
40. Svo hvað gerði þú? Leggur. Tökum 5 mínúta pásu, strákar. Og stúlkur.
180.
ertu hérna, hvað ætlaði að gera? Ég er svist að tala. Er það hægt? Er það hægt? Já. Ok. Hún er tengd bara Wi-Fi-stíg. Já, en hún er tengd þessu stíga. Tölvan er tengd. Já, ég get farið inn í og sett þessu. Það er hægt að gera þetta. Nei, það er ekki hægt að taka þær út miðjum mattsæðinu. Þá er það 3. til 4. sæti eru Páll og Völlur. Og Jónbjörn og Gunni Gundi. Hann hafði samband við mig blaðamaður okkar Stefán Guðbjartsson sem er góður félagi minn og ég fór að taka mynd lið fyrir lið og svo það heitir allir lið fyrir lið og formaður minn Nú erum við með formaðurinn og formaðurinn við ávar formaðurinn til líðan svo komum við til að spjallinu þetta er allt gert fyrir mokkar hugsanlega kemur því mokkan ég ætla ekki að fá að taka tölvurina þetta er svona Netarinn að vera sjálfsagt, góða á. Jópi og Gunni Kristi. Takk fyrir það. Nei. Nei, Gunni, bara æðilegur, bara svona. Já, en ég veit Svona, vel gert.